Imanyano yabongikazi Dinosa ibambe umngcelelo osingise kwisibhedlele saseMalahleni eMpumalanga namhlanje ngokuphathelene nokuthi gqulo kweziganeko zokuhlaselwa kwamagosa ezempilo ngonqevu ngethuba esemsebenzini. You have Hollywood, you have Nollywood, you have Bollywood. I've given myself 6 months for Mzansiwood to start. Umphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko uGayton Mackenzie ubambe indibano namagcisa aphuma kwiinkalo ezahlukeneyo kweli namhlanje. It was an honor to share that octagon with him, and that you share that respect afterwards. I believe that's what martial arts should be all about. Ugalelekile kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe OR Tambo ngalentsasa uDricus du Plessis emva kokukhusela ngempumelelo intshinga yakhe yodidi lwe-middleweight ebetha uIsrael Adesanya. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje ndambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Umbutho wabongi nabongikazi iDinosa ubambe umngcelelo osingise kwisibhedlele saseMalahleni eMpumalanga namhlanje ngelokufaka uxwebhu lwezikhalazo ngokuphathelene nokuthi gqulo kweziganeko zokuhlaselwa kwamagosa ezempilo ngonqevu ngethuba esemsebenzini. Isiganeko sakutshanje senzeke ngomvulo lo sisuka kuye kwikliniki yaseMalahleni nalapho iqela lemigulukudu lingene ngetshova kweli ziko lezempilo laxhomiso nogada ze lathatha ii-cellphones abasebenzi laphela emehlweni nesithuthi somongikazi. Abasebenzi bezempilo bathi abaziva bekhuselekile kwaye oku kunefuthe elibi kumgangatho weenkonzo abazinikezelayo kwizigulane. Kwisithili saseNkangala zingaphezu kwama-25 iimoto zikarhulumente eziqoqodisiweyo, ukanti kwesinye seziganeko kwisibhedlele saseThemba imigewu yangena yadubula phakathi kweli ziko lezempilo. Sikhala kakhulu nge-safety and security ukuthi basebenzi abasebenzela uhulumende abasekho safe, basebenza kabuhlungu. Umphakathi wethu uyangena ubamuke amafoni, ubamuke imoto, ubamuke ama-computer asesibhedlela. So sicela i-Department of Health kusingenelele ilekelele ne-Department of Safety and Security but sicela nemphakathi usukume uzivikele kulo tonke letingozi etelekako manje. ICOSATU ithi ukuba urhulumente akaliqinisa ukhuseleko lwabasebenzi zonke iinkonzo zezempilo ziza kumiswa ngxi. Sibizelela ugovernment ukuthi asebenze ukuvikela abasebenzi bethu ngoba if ungahluleka sizawenza konke ukuthi simise lo sizo lokhu esulenza iCOSATU. Lemibutho ithi unobangela woluhlaselo kukunqongophala kwabasebenzi kunye nezixhobo zokusebenza. Every single day kumele sishayiwe masemapolini. Sishaywa i-community because of lack of ambulances. The delay ebasitshela yona ukuthi dala sinfonele dala ningafiki is not caused by us. It's caused by lack of infrastructure and lack of equipment to do our job. Ukanti abasemagunyeni kweli phondo baphendule ngelithi bazakuqinisa ukhuseleko kumaziko ezempilo. Kufuneka wonke umuntu adlale indima yakhe kumeka sure ukuthi abasebenzi basedibhedlela nasemaklinikhi basafe ngoba kunema incident la yeneka la khona department sifake konke ama-camera and everything mara uma bafika baharasa abasebenzi into le sisasivumelana naye and sisho futhi ukuthi i-provincial government inikete i-safety ku-Department of Community Safety and License so that i-Department of Health siqhubeke nokulapha abantu. Sitawuyenda sure ukuthi kuba khona ukugwala kwema-security edibhedlela, kuba khona nokugwala kwamaphoyisa yonke indzawo ukuze kubonakale ukuthi edibhedlela nangaphandle kwasedibhedlela nasemgwaqeni siyaphepha sonke. Ngokwengxelo yakutshanje yenziweyo uhlaselo lolonyaka kumaziko ezempilo kweli phondo lolona luphezulu kule minyaka 5 edlulileyo. Uyaqatsela umkhwa wemigewu eqweqwedisa amashishini ngokunyanzelisa abanini bawo ukuba bahlawulele ukhuseleko lwabo kungenjalo bagrogriswa ngokujongana neziphumo ezingancumisiyo xa bengayithobelele imiyalelo. Lo mkhuba obenendumasi eMthatha ngokunwenelwe eGqeberha ngelixa eBhalito kwiphondo laKwaZulu-Natal abaqhubi be-Uber neBolt bephiliswa ubomi bentshontsho ngumbutho weteksi iDolphin Coast Taxi Association ebahlawulisa imali ebonakalayo ngelithi indlela yokulawula iinkqubo zothutho.
wezothutho kule ndawo. Baphila ubomi bentshontsho ogqirha nosomashishini eGqeberha eMpuma Koloni ngenxa yemigewu ebahlawulisa imali yokhuseleko gxebe i-protection fee. Kungenjalo bagrogriswa ngokudibana neenyoka ziphunga umhluzi. Ukanti amaxhoba athi izigrogriso ezenziwa yile migewu ziba neziphumo ngokwenene, bambi bacinga nokufuduka iGqeberha bakhangele iindawo ezikhuselekileyo ukuthintela unongekehli. It is bad in a way that there's a few doctors that we know that they've closed their surgeries in PE because of this extortion demand. And also now it's affecting as well school kids, where maybe you heard or you read that we went to Kwanobuhle Primary School where the kids are being extorted as young as from the age of 6 years, where they need to bring money at school. If they don't pay up their extortion money, their protection fee money, the elder ones are demanding they will take their lunch boxes. Ukanti kutyalwa amapolisa ongeziweyo ephondweni sekwaphehlelelwa nenombolo yomnxeba yokuncedisa amaxhoba ukuba akwazi ukuxela iziganeko adibana nazo. Kusenjalo eBhalito kwiphondo laKwaZulu-Natal kuyakhula ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwabaqhubi abanikezela ngeenkonzo zothutho ezifana ne-Uber ne-Bolt kwanombutho weeteksi othe qolo ukubahlawulisa ngetshova isixa semali kwinto othi yintlawulo yokulawula iinkqubo zothutho kule ndawo. Iyaqhuba inkqubo yokufaniswa kwemizimba yamaxhoba lishumi nasweleke kwingozi yebhasi ngolwesibini eMakhado kwiphondo laseLimpopo okuthethwe ngusekela mphathiso wezothutho uMkhuleko Hlengwa ngethiwe betyelele abo bonzakeleyo kule ngozi esibhedlele namhlanje. Usekela mphathiso wezothutho uMkhuleko Hlengwa uthi yaqhuba inkqubo yokufaniswa kwemizimba yamaxhoba engozi yebhasi yaseLimpopo. Ubuncinane kubhubhe abantu abalishumi ngethuba ibhasi ebebekhwele kuyo ibhukuqa kuhola wendlela u-N1 eMakhado ebusuku ngolwesibini. Le bhasi ibisendleleni eya eRhawutini isuka eZimbabwe. The Consul General has informed me that 2 have been positively identified by families yesterday, and 2 families have arrived a short while ago as well. And from here we'll be proceeding to ensuring that they are able to successfully identify the deceased as well. The process that will follow is that the repatriation will run parallel to the process of the verification. Uhlengwa uthi iziphumo zokuqala zibonisa ukuba le ntlekele inokuba ibangelwe impazamo yomqhubi. These investigations are ongoing and are a work in progress, and the only confirmation of anything we can do is at the end of any investigation. What RTMC has indicated, what I want to reiterate now, is that the accident can be attributed to driver error. And so that is where the investigation now needs to go. Kusenjalo umkomishinala waseZimbabwe uArea Phiri uthi indleko zokubuyiselwa kwabemi baseZimbabwe ziza kuhlawulwa ngurhulumente wakhe kwaye baza kwenza inkxaso-mali ifumaneke kwabo basesibhedlele. We'll try by all means to make sure that the process is concluded at the earliest possible time, because as you are aware, we are a government institution and there are certain procurement procedures which we are supposed to follow when we are faced with such a situation. Uphiri uthi amagosa aphanda amabango ukuba amanye amaxhoba ebengenamaxwebhu achanekileyo kusini na. Umphathiswa wesebe lezemidlalo ubugcisa nenkcubeko umnumzana Gayton Mackenzie ubambe indibano namagcisa ohlukeneyo aquka imvumi, abazobi, ababhali bencwadi nabadidiyeli bebiboniso bhanyabhanya nalapho kudityaniswe intloko kushukuxwa imingeni eliqela jamelene nayo amagcisa kweli. Umphathiswa uhlabe ikhwelo kumagcisa kuba abe imbumba yamanyama khona ukuze zizokuvakala izikhalo zawo. Le ndibano ebibanjelwe eBoksburg kwiMpumalanga. Icandelo lezobugcisa nenkcubeko lezintlaba zahlukane kweli kwaye minyaka le siyavakala isimbonono sabaculi kwakunye nabadlali bemiboniso bhanyabhanya abathi balandulele eli bezimpula zikalujaca nangona benegalelo elikhulu kweli candelo. Namhlanje ke kudityaniswe intloko kugwadlwa amaqhinga ukuphucula eli candelo. Don't ever think it's a disgrace to get money from your government. I'm going to repeat that.
Some of you are ashamed because you live for the gram. You're not here for artists, you're here for Instagram. You live for Instagram, that's why you think there's a shame in asking your government to help you. I came here today to tell you, our job is to help you. And we are going to help you. Umphathiswa uyibethelele ke into yokuba amagcisa mawabe imbumba yamanyama wazibophelela kananjalo ukuba uza kukhulisa nemiboniso bhanyabhanya kweli ibe kwizinga eliphezulu. You have Hollywood, you have Nollywood, you have Bollywood. I've given myself 6 months for Mzansihood to start. And I told the president, in 6 months I'll have Mzansihood. Ukanti abo bamele imibutho eyahlukeneyo yamagcisa nabo basebenzise elithuba baphalaza imbilini yabo. There must be union who are making sure that artists are not abused at the end of the day. So that is our value chain, which is including composers, your recording companies, but all those recording companies are falling under the organized formation. We've moved too quick as a country into the digital space. That has suffocated the music market, and we know our people really love loading their music and using their music and distributing it digitally. It favors others, but majority are suffering. Zonke ke ingcali nemibutho yamagcisa ebezizimase le ndibano zibambe ngazibini kumphathiswa ngeqonga elikumila kunje zatsho zisithi zinethemba lokuba le ndibano iza kuzala amathukazi. Utshise ihektare zamadlelo ezingaphaya kwe-7,000 umlilo noqoqose kwiphondo laseMpuma Koloni. Amafama aphulukene nemfuyo kulo mlilo. Kungoku nje isiqhagamshelana nomphathiso wezolimo nophuhliso lwamaphandle eMpuma Koloni, uMamunonceba Rhontziwe eza kusichazela banzi ngale mililo iqoqise ephondweni. Mphathiswa, siyakwamkela, ingabe ithini ngoku imeko yale mililo nethanda ukuqoqisa mvanje ephondweni? Manibulise kuni. Yo umlilo uyaqoqisa kakhulu njengoba sithetha nje sisekhona indawo ezisenomlilo. Uba kukho nomoya kunzima uba mawucimeke. Zonke ingingqi zalapha ephondweni sichaphazelekile kakhulu ukuquka imetro ezimbini kwindawo ngendawo ezinamadlelo namahlathi. Mphathiswa, ingabe kuzokuthi gango kibalelwa kwimalini lahleko? Imali yona besisebhizi kukuyibala sincediswa ngamafama, kodwa ndingaqinisekisa ukuba imfuyo yona efileyo ngokubulawa ngumlilo ingapha kwama8,000 8,000. Ezingathi noko ziyaphila kodwa zonzakele zingapha kwe2,000 2,000. Ihektare zona ezithe zachaphazeleka ngala yile mililo zingapha kwe50,000 50,000 hectares. Indawo enkulu kakhulu leyo. And ke ngoku umlilo usaqhuba nangoku kwindawo ezithile akucimeki ungapha kokuba abantu bekwazi ukuyicima. Ingaba benikhe nabamba intlanganiso nesebe lezolimo kuzwelonke ngelokubonisana ukuba banganceda njani ngoba ingathi lo monakalo omkhulu ukuba uxhomekeke ephondweni kuphela? Nathi sesawubona ukuba umonakalo ungapha kwethu ngoku saqhagamshelana nomphathiswa wezolimo kwanational uTatu John Steenhuisen. Besinentlanganiso naye ke izolo neofisi yakhe siqulunqa simripotela ukuba kwenzeka ntoni na. Sinethemba ke uthe uzawuhlala namagosa akhe babonisana uba uncedo olukhawulezileyo ingaloluphi na. Okwangoku asikaqiniseki kodwa ke besihleli na. Okwagqibela mphathiswa, ingaba kulindeleke ukuba le mililo iphinde ivuke? Ngokuqulukelelo lemozulu imililo isaqhubeka kodwa ngokuqikelelo lemozulu imvula yona ayikho kufutshane kakhulu, iqikelelwa phaa ku-October. Ngenxa yengca eninzi enkulu siyo le nto isenza into yobana sibone uba umlilo kunzima ucima nomoya omkhulu ka-August. Masibulele mphathiswa ngexesha lakho lo ke ibingumphathiswa wezolimo eMpuma Koloni esixelela banzi ngemililo netshe yatshisa amadlelo ze yabulala imfuyo.
Owayesakubanga umongameli weli nenkokheli yombutho ye-MK Party umnumzana Jacob Zuma usamile kwelokuba akazokufumana ityala elingakhethi icala kwityala lakhe lentengo yezixhobo ukuba umtshutshisi uBilly Downer uza kuba ngumtshutshisi ophambili kweli tyala. Amagqwetha kaZuma acele ijaji yenkundla kuba icacise isigqibo sayo sokukhaba inyathelo lenkokheli ye-MK lokushenxisa uDowner kweli tyala. Ujaji Nkosinathi Chili uye wavuma ukunika izizathu ngomhla we-11 kule nyanga izayo. Mnumzana Zuma uye wathetha nabalandeli bakhe ngaphandle kwenkundla emva kokuphela kweseshoni. Lezi ibhamu okuthiwa ngangithenga ngangimaphi ngithengaphi ngisoke ngizwe impela ngamzoka nelithethwayo kodwa akasilindi icala lifike ngazise ukuthi ngiyazi ukuthi njengoba besinokhetho nje sahamba phambili ngokuwina igebengu ke ezitshontsha zantshontsha amavote ethu ngithi ngiyicaciseke lento ngoba kube khona nabanye abantu ukuthi hawu sivote kangaka asezwanga nje ukuthiwa hey sesiyabonga bo siyabonga njalo sengike ngayichaza ke lento la kwezinye indawo ukuthi impi yethu yokhethwa ayikapheli uma sesibuye ecaleni sizohamba konke ama-province sibonga abantu bakithi ngokuvotela umkhonto wesizwe kuyeza lokho ngoba kubalulekile ukuthi sibonge sicacise ukuthi yini leyasenza ukuthi sithathele amanyathelo yini leyenza ukuthi abantu babone ukuthi yona ndlela le eyenkululekweni eya ekukhanyeni. Ugalelekile kwisikhululo senqolomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo ngalentsasa uDricus du Plessis emva koyikhusela ngempumelelo intshinga yakhe yodidi lwe-middleweight ebethu Israel Adesanya kumlobo ubanjelwe ePerth kwelase-Australia kutshanje. Igalelekile ngalentsasa intandane yeli kumdlalo we-UFC nekwayintshatsheli yodidi lwe-middleweight uDricus du Plessis emva kwekungqingqisa ngophothe uIsrael Adesanya noyinzalelwane yaseNigeria ezinze kwilizwe laseNew Zealand kutshanje umdlalo ubanjelwe eAustralia ePerth. Wamkelwe njengentshatsheli ngabalandeli bakhe kwaye uphawule nangalomlo wakhe noIsrael Adesanya. It takes a warrior to do what we do, and I've always had respect for him as a fighter and a martial artist. So after the fight, I had to, he was a lot better than I anticipated even. So I mean, it was an honor to share that octagon with him, and to share that respect afterwards is, I believe that's what martial artists should be all about. Maninzi ke amadoda abalwayo ekulindeleke ukuba acele umngeni kuDu Plessis, kodwa ingaba lithini inyathelo lakhe elilandelayo? I don't really care which one they put in there. That's what I said. I don't make the fights. I just want to fight the best next guy. So Alex will be great. I would love that fight, but if Strickland's the guy that people want to see, then let's do it. Sithi huntshuke kwelithole leduna ngokusihombisa lisenze abantu ezizweni wabethwa mntu wenye indawo. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Thathubekho qowathikazi noncuthi edeskeni yenu yendaba ndiyabulisa kakhulu nawe mbukeli wam kaloku ndikwamkela bethuna ngobubele kwelamu iqonge elikhulu lemozulu igama lam kuthabile Makhaphela ke ndingumamthembu eyamva nje yenjenje imozulu kanti ke bukele khaya siphawule kaloku iziganeko zamva nje apha eMzantsi Afrika kuphela siyabona noko liyacenga pha ilanga ngamandla kwindawo ezikumbindi apha eMzantsi sethu pha ku-Fixburg noxa kubanda pha ekuseni amaqondo afikela ngaphantsi kweqanda ezayofika ku-3 wengqele pha kodwa ke baqhubeka kamandi licwengi ilanga futhi pha ebusuku ngaye kaloku la 14 degrees amaqondo wakho ke mbukela apha ekhaya aphansi naphezulu sivule ngelokuqala nqa iphondo kusempuma koloni pha yakho Alvani Mandundu futhi mangixesha kakhulu uba kuyabanda pha ekuseni kwakhona ngo-5 e-Alvani eJamestown eKomani ezibeleni phaya licwengi ilanga kodwa kurhatye ngo-18 degrees kanti kukhona mbukeli kumbindi apha eMzantsi Afrika yi-Free State ke leyo kuyabanda pha kwincam yelaphondo kovelcom phaya pha nengilezi kufupha kuyabanda ngesasine ekuseni baluvala usuku qabaqaba njengamafu ka-20 degrees kanti ke phaya ephondo lasentshona koloni ngomso Fred Ndal ikhona
khona inkwankcala njengephe ngoyikisiyo phaa ekuseni ngaso futhi esasihlanu baqhube nosuku licwenge lihlaba umhlabelanga futhi ngaye kaloku la 26 degrees kanti ke bukelwa ekhaya bona phaa ephondweni lase Northern Cape ngomso phaa ko-Upington imaxonge imeko phaa kube bubanda phaa ekuseni futhi ngaye kaloku la 1 itshintshe ibe ntlela mozulu kakhulu phaa libuye futhi nelanga futhi ngamashumi nje azakhatshwe kaloku sesithandathu kanti yona imeko phaa ephondo lase Northwest ngomso amazantsi futhi phaa Moruleng imandundwana imeko phaa kube bubanda kaloku ngo-1 xa bevuka phaa ekuseni itshintshe ityhile ngo-24 degrees xa bezawuvala usuku lwabo zebenje kaloku bukele phaa ephondo lase-Gauteng namantla futhi phaya eTshwane phaa ngo-7 degrees asabikwe phaa amafutha ngeva kudilana phaya ngamashumi nje abenanye kube bubanda phaya koBonkonspruit ngexesha lasekuseni futhi ngaye kaloku la 6 degrees kanti ke bona phaya kumantla apha eMzantsi kuseLimpopo Thohoyandou phaya kuyabona kakhulu phaya nemvula nokubhudla komoya futhi kwasekuseni ngo-13 degrees itshintshe imozulu futhi isibekele kakhulu phaa xa bezawulala futhi nge-16 sehle njalo sijonge ukubanzi phaya ephondweni laseMpumalanga ngomso phaya kosikhukhuza futhi yinkwankca zimvula zindudumo phaya ekuseni kakhulu futhi ngo-7 degrees xa bezawulala futhi ngomso kusabanda phaya ngo-19 degrees xa siqoshe simozulu bukele ekhaya siyivale futhi ngephondo phaya KwaZulu-Natal ngomso Ladysmith nendawo ezikufuphi phaya kuyabanda nyana ekuseni futhi kusanetha yonke iyanetha la mvula kakhulu phaya ngo-14 degrees kanti ebusuku ku-19 mna ndithanda kangaka xesha lemiyole Ngawufumana lamanqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @indaba zethu 163 kamnandi mawethu.